Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar kısa bir yolculuk öncesi küçük bir bilgi paylaşımında bulunacağım. Videolarımız bu arada tam gaz devam edecek. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzda da şu şekilde diyoruz. Araba soğuk iken, yani motor soğuk, aksamlar soğuk, teker dönmemiş, teker durmuş, yani araba yatılamış, beklemiş, buz gibi araba. O durumdayken arabayı bulunduğunuz yerden çıkarırken park edilmiş veya olabilir evin önünden, yani şöyle bir 10-20 metre gitmeden dönüş yapacağınız esnada bir gıcgıclama sesi. Genelde dönüş yapacağınızın, mesela sağa dönüyorsanız sol tekerden, sola dönüyorsanız sağ tekerden böyle bir ses duyarsanız, arkadaşlar şöyle izah ediyoruz. Onu bakın, aklınızda bulunsun. Şimdi döneceksiniz ya. Bu mesela ben öbür tarafa sağa döneceğim. Sağa döneceğim. Bu teker ne yapıyor? Dışa açı alıyor. Porye bilyesi arkadaşlar. Porye bilyenizde bir bozukluk varsa mutlaka buradan bu teker dönerken gıç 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 yapıp porye bilyesinde metale sürtünme sesiyle bir gıç gıclama duyabilirsiniz. Camı açtığınızda böyle bir dönüş seziyorsanız, araba ama soğuk iken, sıcakken bunlar, yani metale artık ısındıysa bu gibi şeyleri, genelde bu sesleri alamazsınız. Mutlaka porye bilyesi kontrolünü yapın. Şu teker askıya alınır. Askıya alındıktan sonra ilk önce bir arkadaşlar şey yapılması gerekiyor. Yani tekerin bir boşluğuna bakılması gerekiyor. Daha sonra büyük bir ihtimal, dediğim şekilde arkadaşlar, arabada bir ses almayabilirsiniz. Yani aksta bir sorun yoktur. Aks sorunu farklı bir şeydir. Herhangi bir parçalarda sorun yoktur. Sizin porye bilyenizde bir sıkıntı vardır. Şunu da unutmayın. Bu dediğimi de hani o farkına varmak istiyorsanız tekerleri sökersiniz. Sağ teker, sol teker, hangi tekerden ses geliyorsa bu gıç gıç sesini, tekeri yani çevirirken, direksiyonu çevirip de hareket halinde iken, birinci vitesteyken, araba soğuk iken aldınız ya, o gıç sesini tespit ederken tekeri sökün. Porye bilyesinin porye kafası vidası var ya, eğer sizin aks kafanız paslı ise o tarafın porye bilyesi mutlaka ama mutlaka bozuktur. Aklınızda bulunsun. Arabayı komple imal etmeden porye bilyesine bakın arkadaşlar. Bu dönüşlerde, açılarda porye bilyesi çok ama çok önemlidir. Kendinize iyi bakın. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım.